le chant d'ivresse. Mais pendant qu'ils parlaient, ils étaient tous sortis l'un après l'autre, en plein air et dans la nuit fraîche et pensive. Et Zarathustra lui-même conduisait le plus laid des hommes par la main pour lui montrer son monde nocturne, la grande lune ronde et les cascades argentées auprès de sa caverne. Enfin, ils s'arrêtèrent là, les uns près des autres, tous ces hommes vieux, mais le cœur consolé et vaillant, s'étonnant dans leur fort intérieur de se sentir si bien sur la terre. La quiétude de la nuit, cependant, s'approchait de plus en plus de leur cœur. Et de nouveau Zarathustra pensait à part lui. « Oh, comme ils me plaisent bien maintenant, ces hommes supérieurs !» Mais il ne le dit pas, car il respectait leur bonheur et leur silence. Mais alors il arriva, ce qui pendant ce jour stupéfiant et long fut le plus stupéfiant, le plus laid des hommes commença de rechef et une dernière fois à gargouiller et à souffler. Et lorsqu'il eut fini par trouver ses mots, voici une question sortie de sa bouche, une question précise et nette, une question bonne, profonde et claire, qui remua le cœur de tous ceux qui l'entendaient. Mes amis, vous tous qui êtes réunis ici, dit le plus laid des hommes, que vous en semble. À cause de cette journée, c'est la première fois de ma vie que je suis content, que j'ai vécu la vie tout entière. Et il ne suffit pas d'avoir témoigné de cela. Il vaut la peine de vivre sur la terre. Un jour, une fête en compagnie de Zarathustra a suffi pour m'apprendre à aimer la terre. Est-ce là la vie, dirais-je à la mort? Eh bien, encore une fois, mes amis, que vous en semble? Ne voulez-vous pas, comme moi, dire à la mort, est-ce là la vie? Eh bien, pour l'amour de Zarathustra, encore une fois. Ainsi parlait le plus laid des hommes, mais il n'était pas loin de minuit. Et que pensez-vous qu'il se passa alors? Dès que les hommes supérieurs entendirent sa question, ils eurent soudain conscience de leur transformation et de leur guérison, et ils comprirent quel était celui qui la leur avait procurée. Alors ils s'élancèrent vers Zarathustra, pleins de reconnaissance, de respect et d'amour, en lui baisant la main, selon la particularité de chacun, de sorte que quelques-uns riaient et que d'autres pleuraient. Le vieil enchanteur, cependant, dansait de plaisir, et si, comme le croient certains conteurs, il était alors ivre de vin doux, il était certainement plus ivre encore de la vie douce, et il avait abdiqué toute lassitude. Il y en a même quelques-uns qui racontent qu'alors l'âne se mit à danser. Car ce n'est pas en vain que le plus laid des hommes lui avait donné du vin à boire. Que cela se soit passé ainsi ou autrement, peu importe. Si l'âne n'a pas vraiment dansé ce soir-là, il se passa pourtant alors des choses plus grandes et plus étranges que ne le serait la danse d'un âne. En un mot, comme dit le proverbe de Zarathustra, qu'importe. Lorsque ceci se passa avec le plus laid des hommes, Zarathustra était comme un homme ivre. Son regard s'éteignait, sa langue balbutiait, ses pieds chancelaient. Et qui saurait deviner quelles étaient les pensées qui agitaient alors l'âme de Zarathustra? Mais on voyait que son esprit reculait en arrière, et qu'il volait en avant, qu'il était dans le plus grand lointain en quelque sorte, sur une haute crête comme il est écrit entre deux mers, qui chemine entre le passé et l'avenir comme un lourd nuage. Peu à peu cependant, tandis que les hommes supérieurs le tenaient dans leurs bras, il revenait un peu à lui-même, se défendant du geste de la foule de ceux qui voulaient l'honorer et qui étaient préoccupés à cause de lui. Mais il ne parlait pas. Tout à coup pourtant, il tourna la tête car il semblait entendre quelque chose. Alors, il mit son doigt sur la bouche et dit « Venez ». Et aussitôt il se fit un silence et une quiétude autour de lui. Mais de la profondeur, on entendait monter lentement le son d'une cloche. Zarathustra prêtait l'oreille, ainsi que les hommes supérieurs,
Puis il mit une seconde fois son doigt sur la bouche, et il dit de nouveau « Venez, venez, il est près de minuit. » Et sa voix s'était transformée. Mais il ne bougeait toujours pas de place. Alors il eut un silence encore plus grand, et une plus grande quiétude, et tout le monde l'écoutait. Même l'âne et les animaux d'honneur de Zarathustra, l'aigle et le serpent, et aussi la caverne de Zarathustra, et la grande lune froide, et la nuit elle-même. Zarathustra, cependant, mit une troisième fois sa main sur sa bouche, et il dit « Venez, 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 allons maintenant, il est l'heure, allons dans la nuit. » Ô homme supérieur, il est près de minuit. Je veux donc vous dire quelque chose à l'oreille. Quelque chose que cette vieille cloche m'a dit à l'oreille, avec autant de secret, d'épouvante et de cordialité, qu'a mis à m'en parler cette vieille cloche de minuit qui a plus vécu qu'un seul homme, qui compta déjà les battements douloureux des cœurs de vos pères. Hélas, hélas, comme elle soupire, comme elle rit en rêve, la vieille heure de minuit, profonde, profonde. Silence, silence, on entend bien des choses qui n'osent pas se dire de jour. Mais maintenant que l'air est pur, que le bruit de vos cœurs s'est tu lui aussi, maintenant les choses parlent et s'entendent. Maintenant, elles glissent dans les âmes nocturnes dont les vieilles se prolongent, dont les veilles se prolongent. Hélas, hélas, comme elle soupire, comme elle rit en rêve, n'entends-tu pas comme elle te parle, à toi secrètement, avec épouvante et cordialité, la vieille heure de minuit, profonde, profonde. Ô homme, prends garde. Malheur à moi. Où a passé le temps? Ne suis-je pas tombé dans des puits profonds? Le monde dort. Hélas, hélas, le chien hurle, la lune brille. Je préfère mourir. Mourir que de vous dire ce que pense maintenant mon cœur de minuit. Déjà je suis mort. C'en est fait. Araignée, pourquoi tisses-tu ta toile autour de moi? Veux-tu du sang? Hélas, hélas, la rosée tombe, l'heure vient, l'heure où je grelotte et où je gèle. L'heure qui demande et qui demande et qui demande toujours qui a assez de courage pour cela? Qui doit être le maître de la terre? Qui veut dire c'est ainsi qu'il vous faut couler, grands et petits fleuves. L'heure approche. Ô homme, homme supérieur, prends garde. Ce discours s'adresse aux oreilles subtiles, à tes oreilles. Que dit minuit profond? Je suis porté là-bas. Mon âme danse. Tâche quotidienne qui doit être le maître du monde. La lune est fraîche, le vent se tait. Hélas, hélas. Avez-vous déjà volé assez haut? Vous avez dansé, mais une jambe n'est pas une aile. Bon danseur, maintenant toute la joie est passée. Le vin s'est changé en levain. Tous les gobelets se sont attendris. Les tombes balbutient. Vous n'avez pas volé assez haut. Maintenant les tombes balbutient. Sauvez donc les morts. Pourquoi fait-il nuit si longtemps? La lune ne nous enivre-t-elle pas? Oh,
homme supérieur, sauvez donc les tombes, éveillez donc les cadavres. Hélas, pourquoi le ver ronge-t-il encore? L'heure approche, l'heure approche. La cloche bourdonne, le cœur râle encore. Le ver ronge le bois, le ver du cœur. Hélas, hélas, le monde est profond. Douce lyre, douce lyre, j'aime le son de tes cordes, ce son enivré de crapauds flamboyants. Comme ce son me vient de jadis et de loin, du lointain, des étangs de l'amour. Vieille cloche, douce lyre, toutes les douleurs t'ont déchiré le cœur. La douleur du père, la douleur des ancêtres, la douleur des premiers parents. Ton discours est devenu mûr, mûr comme l'automne doré et l'après-midi, comme mon cœur de solitaire. Maintenant tu parles, le monde lui-même est devenu mûr, le raisin bruni. Maintenant il veut mourir, mourir de bonheur. Ô homme supérieur, ne le sentez-vous pas? Secrètement une odeur monte, un parfum et une odeur d'éternité, une odeur de vin doré, bruni et divinement rosé de vieux bonheur. Un bonheur enivré de mourir, un bonheur de minuit qui chante. Le monde est profond, et plus profond que ne pensait le jour. Laisse-moi, laisse-moi, je suis trop pure pour toi. Ne me touche pas. Mon monde ne vient-il pas de s'accomplir? Ma peau est trop pure pour tes mains, laisse-moi. Jour sombre, bête et lourd, l'heure de minuit n'est-elle pas plus claire? Les plus purs doivent être les maîtres du monde, les moins connus, les plus forts, les âmes de minuit qui sont plus claires et plus profondes que tous les jours. Ô jour, tu tâtonnes après moi? Tu tâtonnes après mon bonheur? Je suis riche pour toi, solitaire, une source de richesse, un trésor. Ô monde, tu me veux. Suis-je mondain pour toi? Suis-je religieux? Suis-je devin pour toi? Mais jour et monde, vous êtes trop lourds. Ayez des mains plus sensées. Saisissez un bonheur plus profond, un malheur plus profond. Saisissez un Dieu quelconque, ne me saisissez pas. Mon malheur, mon bonheur est profond, jour singulier. Pourtant, je ne suis pas un Dieu, pas un enfer de Dieu. Profonde est sa douleur. La douleur de Dieu est plus profonde, ô monde singulier. Saisis la douleur de Dieu, ne me saisissez pas moi. Que suis-je? Une douce lyre pleine d'ivresse? Une lyre de minuit? Une cloche crapaud que personne ne comprend, mais qui doit parler devant des sourds, ô homme supérieur, car vous ne me comprenez pas. C'en est fait, ô jeunesse, ô midi, ô après-midi, maintenant le soir est venu, et la nuit, et l'heure de minuit. Le chien hurle, et le vent, n'est-il pas un chien? Il gémit, il aboie, il hurle. Hélas, hélas, comme elle soupire, comme elle rit, comme elle râle et geint, l'heure de minuit. Comme elle parle sèchement, cette poétesse ivre. A-t-elle dépassé son ivresse? A-t-elle prolongé sa veille? Se met-elle à remâcher? Elle remâche sa douleur en rêve.
la vieille profondeur de mes nuits, et plus encore, sa joie. Car la joie, quand déjà la douleur est profonde, la joie est plus profonde que la peine. Vigne, que me joues-tu? Ne t'ai-je pas coupé? Je suis si cruelle. Tu saignes. Que veut la louange que tu adresses à ma cruauté ivre? Tout ce qui s'est accompli, tout ce qui est mûr, veut mourir. Ainsi parles-tu. Béni soit le couteau du vigneron. Mais tout ce qui n'est pas mûr veut vivre. Hélas. La douleur dit « Passe, va-t'en, douleur ». Mais tout ce qui souffre veut vivre pour mûrir, pour devenir joyeux et plein de désirs de ce qui est plus lointain, plus haut, plus clair. Je veux des héritiers, ainsi parlent tous ceux qui souffrent. Je veux des enfants, je ne me veux pas moi. Mais la joie ne veut ni héritier, ni enfant. La joie se veut elle-même. Elle veut l'éternité, le retour des choses, tout ce qui se ressemble éternellement. La douleur dit « Brise-toi, saigne, cœur, allez, jambes, volez, ailes, au loin, là-haut, douleur. » Eh bien, allons, oh mon vieux cœur. La douleur dit « Passe et finis. » Ô homme supérieur, que vous en semble? Suis-je un devin? Suis-je un rêveur? Suis-je un homme ivre? Un interprète des songes? Une cloche de minuit? Une goutte de rosée? Une vapeur et un parfum de l'éternité? Ne l'entendez-vous pas? Ne le sentez-vous pas? Mon monde vient de s'accomplir. Minuit, c'est aussi midi. La douleur est aussi une joie. La malédiction est aussi une bénédiction. La nuit est aussi un soleil. Éloignez-vous, bien l'on vous enseignera qu'un sage est aussi un fou. Avez-vous jamais approuvé une joie? Oh mes amis, alors vous avez aussi approuvé toutes les douleurs. Toutes les choses sont enchaînées, enchevêtrées, amoureuses. Vouliez-vous jamais qu'une même foi revienne 2 fois? Avez-vous jamais dit « Tu me plais, bonheur, moment, clin d'œil » C'est ainsi que vous voudriez que tout revienne, tout de nouveau, tout éternellement, tout enchaîné, enchevêtré, amoureux. Oh, c'est ainsi que vous avez aimé le monde, vous qui êtes éternel. Vous l'aimez éternellement et toujours. Et vous dites aussi à la douleur, passe, mais reviens, car toute joie veut l'éternité. Toute joie veut l'éternité de toute chose. Elle veut du miel, du levain, une heure de minuit pleine d'ivresse. Elle veut la consolation des larmes versées sur les tombes. Elle veut le couchant doré. Que ne veut-elle pas la joie? Elle est plus assoiffée, plus cordiale, plus affamée, plus épouvantable, plus secrète que toute douleur. Elle se veut elle-même, elle se mord elle-même. La volonté de l'anneau lutte en elle. Elle veut de l'amour, elle veut de la haine. Elle est dans l'abondance, elle donne, elle jette loin d'elle, elle mendie pour que quelqu'un veuille la prendre. Elle
remercie celui qui la prend. Elle aimerait être haïe. La joie est tellement riche qu'elle a soif de douleur, d'enfer, de haine, de honte, de ce qui est estropié, soif du monde. Car ce monde, oh, vous le connaissez, ô homme supérieur. C'est après vous qu'elle languit la joie, l'effrénée, la bienheureuse. Elle languit après votre douleur, vous qui êtes manqué. Toute joie éternelle languit après les choses manquées, car toute joie se veut elle-même. C'est pourquoi elle veut la peine. Ô bonheur, ô douleur, ô brise-toi, cœur. Homme supérieur, apprenez-le donc. La joie veut l'éternité. La joie veut l'éternité de toute chose, veut la profonde éternité. Avez-vous maintenant appris mon chant? Avez-vous deviné ce qu'il veut dire? Eh bien, homme supérieur, chantez mon chant, chantez à la ronde. Chantez maintenant vous-même le chant, dont le nom est encore une fois, dont le sens est dans toute éternité. Chantez, ô homme supérieur, chantez à la ronde le chant de Zarathustra. Ô homme, prends garde, que dit minuit profond. J'ai dormi, d'un profond sommeil je me suis réveillée. Le monde est profond, et plus profond que ne pensait le jour. Profonde est sa douleur, la joie plus profonde que la peine. La douleur dit passe et finit, mais toute joie veut l'éternité, veut la profonde éternité.